menyambat 12. Jadi binatang-binatang ini sekali ada kisahnya dalam Al-Quran, termasuk anjing daripada Ashabul Wasallam. Makanya Nabi Muhammad itu sendiri berisian unta padanya qaswa. Jadi ada Rasulullah itu berisian qaswa. Qaswa ini termasuk binatang yang masuk ke dalam surga. Jadi ada beberapa binatang yang hanya boleh tahu. Ini Rasulullah tahu maksudnya. Karena surga itu hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada boleh luar biasa. Unta yang ada berakal turman ada antasjud dan zawjiha. Ada boleh yang Nabi Muhammad manusia bersujud. Manusia ada boleh. Sujud itu hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kawat tuh. Aku diperintah lawan Allah, boleh manusia sujud kepada manusia. Jangan boleh. Maka utamakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan dan kita cintai Habibuna Najib Al-Habsyi dari Kota Rantau. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, jamaah majelis peringatan Maulid Rasul rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji-puji syukur kembali kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena pada hari ini kita semua masih diberikan kesehatan dan kesempatan untuk berkumpul di salah satu rumah Allah, yaitu Langgar Irfan Santal Husaini, untuk bersama-sama memperingati hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam marilah pula kita sampaikan kehadiran junjungan kita, baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh kabilah hingga yaumil jaza. Baiklah, untuk memanfaatkan waktu pada sore hari ini, langsung saja kita minta dengan hormat kepada Al-Mukarram wal Mutaram Habibuna Habib Habsyi Habib Najib Al-Habsyi. Waktu dan tempat kami sediakan kepada yang mulia, kami persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa man tabi'a huda wa la hawla wa la quwwata illa billah. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadratul Mukarramin, segenap tuan guru dan segenap pengajar, tokoh masyarakat yang hadir di sini, baik pembakalnya ada juga kan? Adalah, alhamdulillah, insyaallah. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, sekalipun ulun ditadudik datang, tapi mudah-mudahan juga mendapat manfaat. Soalnya niat tadi mulai rantau hadir Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampai sini tontong sudah. Maulidnya dibaca lengkap kah? Apa di lompatnya kayak itu? Dibaca lengkap lah tadi maulidnya lah. Iya kah? Lengkap aja kah dibaca kah? Maulid tiba. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan sedikit dari penghormatan kita, pengagungan kita lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan tempat ini menjadi saksi atas cintanya kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita nang hadir di tempat ini di acara yang mulia ini insyaallah seberataan mendapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita kepada Allah masih diberi kesempatan, untung kita, awak kita, langkah kita datang ke tempat ini kada lain adalah untuk memuliakan dan mengagungkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang mana memuliakan dan mengagungkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini lain gawian kita jua, tapi gawian Allah Subhanahu wa taala. Makanya ujar salah satu pepatah mengatakan, in syi'ta an tadri maqama Muhammadin farji' ila ma qala anhu Allah. Lamun kita hendak tahu bagaimana kehebatan Nabi kita Muhammad, bagaimana kemuliaan Nabi kita Muhammad, bagaimana keagungan Nabi kita Muhammad, bagaimana tingginya derajat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka lihat baca itu Al-Qur'anul Karim. Firman Allah Subhanahu wa taala, berapa banyak di situ Allah memuliakan dan mengagungkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibadat lamun Allah ini sudah memuji Nabi Muhammad, Allah sudah mengagungkan Nabi kita Muhammad. Kira-kira samalah pujian kita, pengagungan kita lawan Nabi kita Muhammad? Jauh. Kada ada artinya pujian kita, pengagungan kita lawan Nabi kita Muhammad dibandingkan lawan pujian dan pengagungan Allah Subhanahu wa taala lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mudah-mudahan nang ala kadarnya ini nang serba kekurangan, nyata banyak kekurangannya sudah. Kadakawa kita itu lengkap sempurna memuji Nabi Muhammad. Kadakawa, kenapa Allah sudah memuji Nabi Muhammad? Allah itu senantiasa mengagungkan Nabi kita Muhammad. Tapi mudah-mudahan nang sedikit ini ala kadarnya ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah tujuan kita, niat kita sama, kada lain dalam hati kita ada rasa cinta, bersyukur kita lawan Allah Subhanahu wa taala diberi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersyukur kita lawan Allah Subhanahu wa taala dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sebelum manusia nang halus-halus nang kita nang banyak maksiat, nang banyak dosa sebelum kita nang memuliakan Nabi kita Muhammad, Allah itu terlebih dahulu sudah mengumumkan pada alam semesta ini akan lahirnya kekasih Allah, akan lahirnya manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala. Makanya sebelum Nabi kita Muhammad itu lahir, Allah menyuruh malaikat Jibril. Ini malaikat Jibril pemimpin para malaikat nang ujar Nabi kita Muhammad lahu sittumi ajanah. Malaikat Jibril ini berisian 600 sayap. Sayap satu daripada malaikat Jibril saddal ufuk, dari kiri sampai ke barat alam semesta ini. Jadi kita di hadapan malaikat Jibril itu halus benar nang kayak kotoran telinga halus. Apalagi kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Agung luar biasa. Makanya Nabi Muhammad itu ketika ditampilkan lawan Allah, ini wujud malaikat Jibril. Kan malaikat Jibril itu lamun membawa wahyu kada nang asli rupa seden. Kada. Nya menyerupai salah satu sahabat Nabi Muhammad nang pabungasnya di waktu itu. Ya karena ini hendak menghadap Nabi Muhammad, menghadap kekasih Allah, maka malaikat Jibril disuruh oleh Allah menyerupai manusia nang paling bungas. Karena ini hendak menghadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika dalam peristiwa Isra Mi'raj salah satunya ditampilkan lawan Allah, ini wujud malaikat Jibril. Nabi Muhammad siup luar biasa Allah menciptakan malaikat ini. Belum malaikat-malaikat nang lain. Jadi Allah menyuruh malaikat Jibril seperti mana nang dibaca di dibak tadi keterangannya ini.
Allah menyuruh ya Jibril nadi fi sa'iril makhluqat min ahlil ardi was samawat bittahani wal bisyara. Allah menyuruh malaikat Jibril untuk mengumumkan kepada makhluk Allah baik nang ada di langit atau nang ada di bumi. Ujar Allah, ayo suruh berataan nang ada di langit atau nang ada di bumi, baik nang hidup benda mati binatang kah napa aja, untuk menyambut kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh sukacita dan kegembiraan. Jadi mendengar berataan nang di langit, nah kada lawas lagi Nabi kita Muhammad lahir. Nang di bumi kayak itu juga, nah kada lawas lagi Nabi kita Muhammad ini cagar lahir. Berataan menyambut dia. Surga berhias luar biasa nang bidadari nang sudah langkar kayak itu. Berminyak harum pulang, berharum-haruman pulang. Allah menyuruh malaikat Ridwan penjaga daripada pintu surga, buka lawang surga berataan. Berataan menyambut kehimungan luar biasa sampai nang binatang-binatang gen. Wa kullu dabatin li Quraisyin nataqat bi fasihil ibar. Sampai nang binatang-binatang nih nang kada kawa bepandir nah saking himungnya Allah memberi izin karena nang hendak lahir ini manusia makhluk Allah nang paling mulia bepandir itu binatang-binatang. Napa ujar binatang-binatang tadi? Humila bi Rasulillahi wa Rabbil Ka'bah wa huwa imamud dunya wa siraju ahliha. Ketika binatang-binatang nang kada berakal tapi mereka tahu bagaimana keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di waktu itu Sayyidah Aminah kada darasa napa-napa tuh. Mulai nang seden itu batianan kehendak lahir kada sama lawan babinian nang lain nang batianan ya, kalau lamun hendak napa lagi hendak beranak tuh babinian itu yang bini-binian sudah sakit luar biasa ya, kalau padahal hanya pembukaan tuh, pembukaan berapa rajin tuh nang sakit tuh? Pembukaan 3 kah? Ulun ini sudah habisin anak 3 tapi lupa bang juga. Kita ini mah ingat ulahnya aja, tapi kada tahu kayak apa rasa sakitnya bini itu nang marit ya. Kalau Sayyidah Aminah biasa-biasa aja nang benang batian atau kada asa berat, ada kada rasa lapah, oyo kada ada. Karena nang di dalam perut sidin ini kekasih Allah Subhanahu wa taala. Hendak beranakin kita di sini kada tahu, kada rasa apa-apa. Sidin pinando tahu lamun hendak beranak nah mendengar suara-suara binatang tuh pang nang bersuara berataan nang hendak menyambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Sayyidah Aminah, oh berarti parak lagi sudah ini aku ini beranak. Mendengar sambutan-sambutan binatang, yang bayangkan binatang nang kada berakal toh menyambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binatang nang kada berakal bermaulid. Ada orang negara ini kada hakun bermaulid bungul pada binatang. Nah ini binatang nih menyambut, berataan nang ada di langit menyambut, binatang menyambut, burung-burung na bersuara fatrabu yahlal madhani fahadharul yumni gharrat. Binatang-binatang tah menyambut berataan atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyatahu sudah karena manusia nang hendak lahir ini nang ngarannya bersanding lawan ngaran Allah, nang ngarannya betatai lawan ngaran Allah. Kadada la ilaha illallah terkecuali apa? Imbah itu apa? Ngaran siapa? Imbah la ilaha illallah, imbah ngaran Allah, ngaran siapa? Adakah ngaran utuh di situ? Adalah ngaran basit di situ. Kadada ngaran bupati kah? Kadada di situ. Imbah ngaran Allah, ngaran siapa? Nah supaya kita tahu, kita paham tuh. Ini manusia, bujur manusia, tapi kada sama lawan manusia nang lain. Karena muliahnya manusia nang satu ini, makhluk ini nimbah ngaran Allah, ngaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada kita berucap la ilaha illallah terkecuali harus kita napa mengucapkan Muhammadur Rasulullah. Di surga itu luar biasa. Surga itu kada kau dibayangkan kenikmatannya. Tapi mudah-mudahan bijahi Sayyidina Muhammad, nah kita seberataan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Masuk surga nang sama juga lawan surga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ujar Rasul, jangan lamun minta surga jangan malang-alang. Jangan tanggung, surga itu banyak tingkatannya. Nang kayak hotel tuh Bang, ada hotel bintang 1, bintang 2 sampai bintang berapa itu? Soalnya pian masuk ke hotel. Ada sampai nang bintang 7.
mulai nang bintang 1 kah sampai bintang 7. Wah ini ada kan nang bintang 8 ada kan? Sampai 7 aja kah bintang tuh? Pokoknya dari nang bintang 1 kah? Ini anu aja permisalan aja tuh. Dari nang bintang 1 sampai bintang 7 ini kada sama. Dari makanannya kada sama, nang bintang 1 lawan bintang 7. Dari harga siwa kamarnya tuh kada sama. Lawan bebiniannya tuh nang menjaga kada sama juga. Nang bintang 1 nang sudah tuha-tuha itu batukan. Nang bintang 7 pian mah nang sigar, lakar, putih, mancung ya kalau kada sama. Nah surga kayak itu ada tingkatannya juga 1 sampai 7. Ujar Nabi kita Muhammad, lamun pian minta surga jangan tanggung, ya Allah buat ulun ke dalam surga. Surga nang mana bisa nang bintang nang 1 tadi. Ujar Rasulullah, minta sekalian pian bintang nang ke-7 atau surga nang paling tinggi. Napa itu? Surga Firdaus. Karena surga ini tempat di mana para nabi, para anbiya, para rasul, para aulia, para wali-wali Allah, orang-orang yang saleh, para syuhada, orang-orang yang mati berjuang di jalan Allah, termasuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagianlah di sini badian di surga Firdaus. Makanya kita minta kepada Allah, ini termasuk hari Jumat, sore hari Jumat ini ujar ulama, salah satu nang mana lamun kita berdoa lawan Allah, doa kita kada ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dan menyambat bahwa Imbah Asar ini Sa'ah Fatimiyah, yaitu waktu Sayyidah Fatimah putri Nabi Muhammad. Kenapa? Karena ujar sidin di waktu Imbah Asar ini hari Jumat ini adalah salah satu waktu nang mana lamun kita berdoa lawan Allah, doa kita kada ditolak lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mengharap kepada Allah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala bijahi Sayyidina Muhammad, mudah-mudahan kita nang hadir di tempat ini semua berataan masuk surga Firdaus bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menutup usia kita dalam keadaan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Jadi mendengar berataan dah ada pengumuman sudah daripada malaikat Jibril, sehingga wa kullu man fil qawni mutasyawwiqun li dhuhur muntadhirun li isyraqi nuri. Jadi lawas sudah memang dasar lawas kebuhannya tuh mahadang sudah apabila jua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini lahir. Jadi ketika mendengar pengumuman daripada malaikat Jibril tadi parak lahirna, mereka siap-siap menyambut akan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh sukacita dan penuh rasa kegembiraan. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita lihatlah sebagai perbandingan supaya kita ini bisa berpikir, mengambil pelajaran daripada kisah-kisah ini. Nah sampai nang binatang-binatang itu kadang 1-2 aja nang bersujud lawan Nabi Muhammad. Berapa banyak binatang-binatang itu nang memuji Nabi Muhammad. Padahal binatang ini pada dasarnya lain makhluk hidup seperti kita ini ya. Kalau nang diberi muntung lawan Allah kawa bepandir jangan jelas. Lamun binatang kayak itu pangpandirannya sudah. Lamun kucing yang mengeong-ngeong, lamun kambing embek, lamun sapi apa? Suara sapi kayak apa? Hah? Ya kalau cuma mun kita ini kan diberi muntung na jelas, kita ini kawa bepandir macam-macam bahasa. Tapi lamun binatang ini kan pada dasarnya mereka kada diberi sama seperti kita. Tapi bagaimana mereka itu tahu akan kehebatan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah sampai nang bepandir itu binatang. Contoh kisah di waktu itu ketika di Madinah ada kisah ada unta ini mahamuk unta ini. Jadi mahamuk pas nang unta ini badiam ada di higa sumur. Kadawan ibu buahnya ini hendak beparak ambil banyu kadawan ini unta hamuk. Ngarannya binatang kada unta aja lamun mahamuk kambing kah bahaya ya, kalau kucing kah anjing kah lamun mahamuk bahaya. Jangankan binatang tuh bini pian kin mahamuk bahaya. Ya kalau kada dibuka akan pian tuh. Dibuka akan awang maksudnya. Kada boleh masuk ke rumah. Nang kada terbangin tarabang. Ya kalau piring tarabang. Kawa terbang luar biasa lamun bini hamuk. Nah binatangnya lamun hamuk pian kisahnya. Nah sampai nang bubuahannya itu kada wani mengambil banyu, parlu benar mengambil banyu. Nah sampai mengadu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nah ada unta mahamuk, ada berdiam di higa sumur, kami kada mau mengambil banyu.
Sampai Nabi Muhammad tuh datang nang bebuahannya ini mamadah, ya Rasulullah jangan parak-parak pian. Kalau diseruduk lawan unta itu mahamok untane. Sekalinya makin berparak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah unta ini nang ketika melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung batunduk unta itu, mencium kedua betis Nabi Muhammad, basujud unta itu. Lalu titik baju mata nang unta ini pinanya bepandiran lawan Nabi Muhammad, dibisiki Nabi Muhammad. Nyembah itu pinanya Rasulullah ini sarik. Ya Rasulullah, liman hadzal jamal. Ini unta pun siapa nih ya? Anu ya Rasulullah, ampun Ansor, orang asli Madinah, kewakan suruh ke sini. Datang orang ini ya Rasulullah, disarike ikam tahulah kenapa jadi binatang ini mahamuk. Kadang nang bebarangan binatang ini mahamuk, ada sebabnya. Ikam tahulah kenapa jadi binatang ini mahamuk. Nah binatang tadi nama adu lawan ulun, sering ikam siksa unta ini, kada pian beri makan nih, kada pian beri minum nih, lalu pian beri beban nang inya kada tahan menyandang. Jangankan binatang toh kita gen nang kawanya kita itu nang membawa 20 kilo diberi 50 kilo kawalah kita. Kada kawan na binatang tuh sama jua makhluk kayak kita jua, jangan disiksa. Ya kalau diberi beban nang inya kada tahan. Sama juga lawan kita ini manusia, unta gin makhluk Allah Subhanahu wa taala. Sarik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makanya nya mahamuk. Ingging ya Rasulullah, ulun namun maaf, lu minta maaf ya. Lalu jar sahabat, ya Rasulullah, ini unta binatang nang kada beakal besujud mencium betis pian. Sebujurannya kita nih pang manusia umat pian nang lebih pantas sujud lawan pian. Lalu ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yasluhu basharun ayasjuda li bashar. Law kuntu amiran ahadan ayasjuda li ahad la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Kada boleh jar Nabi Muhammad manusia bersujud lawan manusia, kada boleh. Sujud itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jakanya kawatoh aku diperintah lawan Allah, boleh manusia sujud kepada manusia, jakanya boleh. Maka pertama kali nang ulun suruh adalah bini sujud lawan laki, jakanya boleh toh. Bini ulun suruh sujud lawan lakinya, karena sujud itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kada boleh. Luar biasa unta nang kada berakal hormat, memuliakan dan mengagungakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi Muhammad itu sidin baisian unta ngarannya qaswa. Jadi ada Rasulullah itu baisian qaswa. Qaswa ini termasuk binatang nan masuk ke dalam surga. Jadi ada beberapa binatang yang dalam riwayat itu masuk ke dalam surga. Ada berataan bang. Ada sekitar 10, ada juga yang menyambat 12. Jadi binatang-binatang ini sepalih ada kisahnya dalam Al-Quran. Termasuk anjing daripada Ashabul Kahfi, adanya kitmir. Anjing ujar ulama hukumnya najis, terkecuali anjingnya Ashabul Kahfi hukumnya suci. Anjing kadada nang masuk ke dalam surga terkecuali anjing Ashabul Kahfi. Napa modelnya sampai nang binatang gin masuk ke dalam surga. Lamun kita manusia belum tentu Allah buat ke dalam surga, belum tentu. Tapi ada anjing nih, salah satu anjing nang Allah buat ke dalam surga. Napa apa ibadat kah anjing nih? Napa berzikir kah? Hadir ke majelis kah anjing ini? Ada. Model kitmir anjing ini adalah umpat lawan orang soleh. Nah mengawani orang soleh, cinta lawan orang soleh, mengawal orang soleh. Nah sekalipun anjing nang kada suci, umpat lawan orang nang suci, Allah suciakan anjing ini. Sekalipun nah anjing ini awalnya kada masuk surga, tapi inya umpat lawan ahli surga, orang-orang nang sana Allah buat jua ke dalam surga. Ini pelajaran lesan kita. Sekalipun kita ini pemaksiat, banyak dosa, rigiat. Nah, jangan sampai kita kada bekawan lawan orang-orang nang saleh. Jangan sampai kada cinta lawan wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi berkat kita cinta lawan orang saleh tadi, wali tadi. Nah, sekalipun kita ini rigiat,
banyak dosa kita pemaksiat, nah dibuat juga lawan Allah berkat syafaat wali tadi, berkat syafaat orang nang saleh tadi. Jangan berpaling, sudah kita ini banyak dosa, nah umpat lawan orang nang kada bujur juga gawiannya, ini luput ngarannya. Ini kan kisah anjing nih, berkat umpat lawan orang nang baik, umpat orang nang saleh, umpat wali, umpat lawan orang nang dicintai lawan Allah, nah dibuat juga ke dalam surga. Jadi ada beberapa binatang itu nang dibuat lawan Allah ke dalam surga 10 jar ulama, ada juga nang menambahi 12. Nah sekian daripada banyak binatang nang Allah buat ke dalam surga tadi, ulun ampun maaf lah, papuyo, sapat itu kada tak buat di situ, kada masuk daftar di situ, kada masuk. Jadi ampun maaf aja lah, ampun maaf aja tuh. Tapi sekalipun kada masuk ke dalam surga, namun pen hendak makan papuyo kah misalnya, hendak makan iwak sapat kah, haruan kah, ini tuh napa nang pian minta kena langsung kena timbul di muka pian, kada usah pian bepander tuh. Hendak dalam hati aja, kerentak dalam hati nih, majarnya menyamakan papuyuh bejarang nih pina nyaman benar nih di hati aja, belum tahu ucap subhanallah bidadari datang sudah membawa nah pesanan pian, kada nambah hadang lawas, kada masakan di surga itu nya serba instan sudah. Jadi napa nang ada dalam hati kita tuh nya kan di surga itu sudah kada ada lagi kita nih oyoh lapak kada ada, kada usah menggawi masak ada di situ. Napa nang kita hendak maka di hadapan kita langsung datang timbul. Makanya kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan masuk surga berdatannya kalau surga Firdaus insyaallah, amin ya rabbal alamin. Nah termasuk dari sekian 12 tadi ada anjing ashabul kahfi, ada juga kambing daripada Nabi Allah Ismail. Nah termasuk unta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang ngarannya Qaswa teh. Jadi unta ini nang menukari pemulaannya adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa jadi sini menukar unta nagasan perjalanan Nabi Muhammad sidin siapakan kalau tah ada perintah Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Nah kan di waktu itu berataan sahabat hijrah sudah ke Madinah karena di kota Makkah ini kada aman lagi sudah. Siapa nang beriman lawan Nabi Muhammad disakiti, banyak nang dibunuh, banyak nang disiksa. Nah sampai begamat sahabat ini tulak ke Madinah hijrah. Sampai di Madinah di Makkah waktu itu tak tinggal 3 aja. Nabi Muhammad SAW, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq lawan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kenapa kada hijrah juga umpatan? Nah belum dapat perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sampai ada perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, ujar Rasulullah, malam ini kita hijrah. Nah siap sudah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nah ada unta sudah 2 ekor sedang menukare. Ya Rasulullah, ulun siap sudah, unta ada. Nah pian pilih, pian hendak nang mana? Ditunjuk lawan Nabi Muhammad. Nah ulun nang ini haji untanya, lalu dingarani Qaswa. Ini unta nang berberkat pian, binatang telah. Lamun sudah mendapat berkat Nabi Muhammad luar biasa pian, luar biasa. Makanya kan kisah ketika Sayyidah Halimah toh hendak tulak, termasuk nang menyusui Nabi Muhammad, hendak tulak ke Mekah daripada kampung Bani Sa'ad. Di waktu itu si nang pamiskinnya, lamun nang lain itu kekawanan si nang hendak menyusui itu, nah laju untanya lawan keledainya tuh. Sidin begamat untanya, begamat apa Tuhan sudah untanya keledainya tuh. Jadi nang lain itu sampai sudah ke Mekah sidin tadode, napa lambat benar untanya berjalan tuh. Lamun nang kekawanan itu minanya NMAX sudah laju. Nah sidinnya nang kendaraan bahari atau napa Honda atau nang abang tuh. Ya kalau lambat, nah sampai nang kekawan ini sudah kekulihan kekanakan nang hendak disusui, hanyar datang Sayyidah Halimah tadode. Ya kalau karena untanya ini lambat. Nah sampai kada ada lagi kekanakan nang hendak disusui, tak tinggal seekong aja Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang lain kada hakun menerima Nabi Muhammad ketika bubuhannya tahu nang hendak pian susui ini anak yatim. Namun anak yatim kada beisian duit, kada kau memberi pian duit. Oh ampun maaf lah kayaknya hajajar kekawanan Sayyidah Halimah. Maaf juga aku kada menerima duit. Nah tujuan aku ke Mekah ini nah menyusui anak supaya kekulihan duit. Nah dipadahe lamun nang anak ini nang seekong ini yatim, kada beisian abah, kada berduit, ditolak berataan.
Nah sampai kepada Sayyidah Halimah ada lagi sudah kekanakan nang hendak sesuai tertinggal Nabi Muhammad diterimanya lawan Sayyidah Halimah. Siapa nang hendak sesuai ini Habibullah kekasih Allah Subhanahu wa taala berberkat luar biasa. Nang kekawanan Sayyidah Halimah tadi sudah berdahulu bulik lah. Ini tadode hendak bulik ke kampung sudah. Nah berkat nang awal tadi kada membawa Nabi Muhammad boleh membawa Nabi Muhammad subhanallah. Nang awalnya unta keledai yang dibawa Sayyidah Halimah kurus hanya membawa Nabi Muhammad belemak kayak babian han. Ini binatang tuh. Namun sudah mendapat berkah Nabi Muhammad luar biasa. Tapi mudahan kita mendapat berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang awalnya kada keluar sosok setitis dan kada keluar berkat membawa Nabi Muhammad luar biasa keluar susut sampai di tanahnya sampai nang bubuhannya tadi tuh kata dahulu Sayyidah Halimah kan tadi enak boleh berkat membawa Nabi Muhammad subhanallah nang pamulaan tadi lambat ini laju pian laju sampai nang kekawanan tuh disasahinya lawan Sayyidah Halimah sampai ditagornya Halimah bagi amat umak laju bener ikam nijar ada kawapang sogun dilawannya kalau laju benar nih betakon bubuhannya ini unta keledai nang tadi pian bawa kalau enggak nah dasar berkat anak nang pian bawa coba pian bayangkan nih binatang mendapat berkat Nabi Muhammad luar biasa sampai ke rumah Sayyidah Halimah di waktu itu dikisahkan itu waktu itu lawas ada hujan sampai kambing-kambing nang ada di kampung Bani Sa'ad itu kurus kada keluar sosok. Nah berkat Nabi Muhammad dibawa Sayyidina Halimah masuk ke kampung Bani Sa'ad di Harago lawan Sayyidah Halimah digaduhe deseto desosua deseto kambing ampun Sayyidina Halimah belamak sampai bingung bubuhannya ini pian makani apa kambing pian nih kambing kami berataan kurus kambing pian hajanang belamak nak keluar sosok sampai bubuhannya ini rapat kayak apa isi rapatnya kayak ini aja nah di mana kambing Sayyidah Halimah makan maka kita umpati aja kita iringi aja kalau hakun belemak kambing-kambing kita ini sampai kayak itu kambing Halimah Sayyidah Halimah berjalan diiringi aja lah buahnya ini tapi tetaplah lamun sudah mendapat keberkahan tuh kambing kada sama binatang nang mendapat keberkahan Nabi Muhammad lawan nang kada mendapat keberkahan Nabi Muhammad kada sama tetap baik bubuhannya tuh kambingnya boleh kurus kada keluar susu hanya kambing Sayyidah Halimah belemak banyak keluar susu. Nah kayak itu juga kita manusia kada sama manusia nang kekuliahan berkat Nabi Muhammad nang lawan manusia nang kada mendapat berkah Nabi Muhammad tuh kada sama makanya kita mengharap kepada Allah berdoa mudah-mudahan kita mendapat berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun kambing gin binatang gin ngedapat berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untung nah apalagi kita ini namun sudah mendapat berkah Nabi Muhammad insyaallah surga amin ya rabbal alamin. Jadi unta sampai ke Madinah naik atas untanya sekitar semingguan Rasulullah itu nang mulai Mekah kan beganah dahulu ya kalau bermandak ada di Gua Thur 3 hari 3 malam. Jadi perjalanan bahari belum ada mobil belum ada motor ya kalau jadi nah itu pang baunta perjalanan mulai Mekah Madinah samingguanan situ. Nah sampai ke Madinah disambut lawan bubuhannya tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Nah nang datang ni tala'al badru selamat datang bulan purnama. Kada lagi selamat datang wahai Nabi Muhammad. Kenapa? Bungasnya luar biasa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Allah sifatkan Nabi kita Muhammad dalam Al-Qur'an, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang kepada pian berataan ujar Allah Subhanahu wa taala nurun. Nah Allah sifatkan Nabi kita Muhammad itu cahaya. Kada sama lawan kita nang muha ini kadap. Ya kalau ada nang lutung pulang ada jelas muha kita nih. Tapi salah satu manusia yang dipuji oleh Allah dalam Al-Quran dengan nur cahaya itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi kita Muhammad nuran faqa kulla nur, cahaya nang mengungguli segala cahaya. Nang penyarahnya sudah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya disambut anugerahnya tala'al badru alaina.
Nah sampai ke Madinah bubuhannya itu barabot. Ya Rasulullah, hendak supaya rumahnya itu didiami lawan Rasulullah. Nah kan Rasulullah ke Madinah kada bisian rumah sidin di Mekah. Sampai ke Madinah bubuhannya barabot di rumah ulun haji ya Rasulullah. Rumah ulun genal, banyak makanannya, nang banyak kayak itu juga. Baik di rumah ulun haji ya Rasulullah, lengkap sudah makanan luar biasa, serbanya ada. Nah ngali amun sudah bubuhannya di barabot kain haji ya Rasulullah. Supaya adil, nah biar unta ulun ini haji nakoswa ini nang menentuakan di mana unta ulun ini berdiam, maka di situ ulun baganah sementara, dan di tempat itu juga karena diulahkan masjid. Jadi nah ini unta yang diberkahi ngarannya ya, kalau supaya kada berebutnya orang-orang berebut berataan, biar unta ulun aja nang menentuakan ya Rasulullah. Di mana unta ulun ini bermandak, maka di situ ulun berdiam, dan di situ juga karena diulahkan masjid. Berjalan ini unta ujuk-ujuk ke Madinah, melihat ke kanan ke kiri, sampai nang unta ini bermandak ada di rumah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang ngarannya sahabat Abu Ayyub Al-Ansari. Umat himungnya luar biasa itu sahabat, padahal rumah biasa aja, kadang nang rumah nang genal, rumah nang kayak istana biasa aja, menangis saja rumah. Mimpi apa aku malam tadi, sampai Nabi Muhammad ini nah hakon berdiam di rumah ulun. Mimpi apa ulun tadi, kehimungan luar biasa sidin. Nah sidin kehimungan luar biasa, sekalinya mama sidin yang di dalam menangis. Orang ini bahagia berataan, mama sidin menangis, dan ditakoni makan apa biar menangis. Ini nang datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berataan bergembira, himung luar biasa, bian aja nang menangis jar. Inggih jar mama sidin na berataan menyambut Nabi Muhammad tala'al badruh alaina, nyaman kawak memandang menjanaki wajah Nabi Muhammad. Ulun pang kada kawa jar mama sahabat Abu Ayyub tadi. Kenapa? Nah sekalinya sidin kada kawa melihat, sidin buta. Nang lainnya nyaman kawa menjanaki muha Nabi Muhammad, ulun kada kawa. Lalu pinanya maras Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditiupnya itu kedua mata mama Abu Ayyub Al-Ansari. Ditiupnya, subhanallah, seketika itu kawa melihat. Ya kada sawapang lah, kada sama. Ini nang meniup Nabi Muhammad. Jakanya ulun toh, nang meniup bian toh, nang gering matanya buta. Makin bebangat ya kalau. Nah ini karena nang meniup adalah muntung nang berberkat, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berberkat luar biasa. Lalu napa nang terjadi pada Qaswa ini? Ini kan hari-hari dinaiki lawan Nabi Muhammad ditonggangi. Nah sampai nang Nabi Muhammad itu menerima wahyu, ada kadang di atas onta. Nah ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, napa nang terjadi pada onta ini? Maka nangarannya Qaswa ini pinanya kada ada lagi gairah hidup. Inya bermandak aja, berdiam aja di muka makam Nabi Muhammad, kada kemana-mana. Di muka makam Nabi Muhammad diberi makan kada dimakan, diberi minum kada diminum juga, sampai nang unta ini kurus kering mati di muka makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak babian unta nang kada bakal tuh. Inya asa sedih tapi sah lawan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya lamun kita membaca apa dari Maulid Tiba itu kan ada keterangan di situ, fahim qarabat kama hamat wa illa fa innaka fi tariqil hubbi kadhib. Seharusnya kita ini nang manusia nang berakal nang umat Nabi Muhammad, cinta kita harus lebih pada cintanya unta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak babian unta nang kada bakal nang luar biasa kayak itu cintanya. Diberi makan kada makan, diberi minum kada minum, nah sampai kurus kering mati di muka makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun kita itu kada kayak unta, maka apa ujar sidin? Fa innaka fi tariqil hubbi kadhib, maka kita badusta lamun kita aku cinta lawan Nabi Muhammad. Lamun kita ini apalagi bulan Maulid Ummah makan terus. Ya kalau unta itu nah saking cintanya lawan Nabi Muhammad kada mau makan, kada nafsu makan, kada nafsu minum. Namun kita nah ulun gin balamak juga nih kayak apa bertambah 2 kilo 3 kilo bulan Maulid ini. Kada kawapang ya kalau punya kada dimakan kena pinanya kena nang ampun rumah itu
Pina kayak apa tuh? Jadi mau kada mau terpaksa ulun makan nah. Mun kita ini alhamdulillah ya kalau sampai nang piring-piringnya gini punya kawan dimakan juga. Nah tapi kan kalau kita mengambil perajaan tuh artinya cinta kita itu kadang nang sempurna kayak cintanya binatang tuh bang. Ya kalau subhanallah binatang lamun sudah dikasih oleh Allah rasa cinta melebihi cintanya manusia lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unta nang bersujud, unta nang kada nafsu makan, nang memikirkan, menggenang dendaman lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ada binatang-binatang itu, ujar Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, bini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi binatang-binatang itu biasa saja keluar masuk rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa saja nang kucing kah, napakah. Biasa aja tuh keluar masuk. Cuma ada nang aneh, ada nang istimewa, ujar Sayyidah Aisyah. Jadi binatang-binatang itu lamun sudah melihat Nabi Muhammad masuk ke dalam rumah, maka binatang-binatang tadi berdiam. Nang di dalam rumah misalnya hendak keluar, berdiam aja di dalam. Atau binatang nang ada di luar hendak masuk, berdiam aja di luar, kada masuk. Kenapa? Sudah ada Nabi Muhammad di dalam rumah. Ini siapa kira-kira nang melajari binatang beradab lawan Nabi Muhammad nih? Sekolah binatang-binatang dah. Nah kalau kita kan mulai SD, SMP, SMA, nah mulai dasar ibtidaiyah, sanawiyah, ahliyah, belum tentu lagi kita ini adab lawan Nabi Muhammad nang kayak adab binatang tadi. Ini binatang sudah Rasulullah babuat ke dalam rumah nang napa ke binatangnya berdiam kada bergerak. Ya kalau luar biasa siapa nang melajari binatangnya adalah sekolahnya. Ada orang nang sekolahnya tinggi luar biasa sampai sekolah tak keluar bian. S-nya tuh kada nang S1 lagi sampai S10 kah misalnya. Tapi kada ada adab lalu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani menyembati Nabi Muhammad artinya bungul pada binatang. Kada usah kita banyak dalil sudah lah kayak apa kita melihat binatang-binatang nang beradab lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan binatang-binatang itu mengakui banyak juga nang beriman lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya riwayat ini kan ulun mengisahkan nang ada di Maulid aja bang ya. Kalau kita kan rancak membaca Maulid Habsyi, Maulid Azab, Maulid Dimba, di situ banyak pelajaran lamun pian paham. Lamun pian hadir itu nahakun, pian ini nah membaca nah kan terjemah banyak wayah ini. Lamun pian datangnya kayak itu aja, apalagi datang duduk guring sudah ya kalau kada ada mendapat manfaat hadirnya kita. Di dalam kitab Dibah nang pian baca tadi kan dikisahkan di situ wadhab wal ghazalah yashhadani laka birrisalah. Ada binatang-binatang itu nang beriman lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu kisah di situ adalah kijang. Kijang itu pinjangan lah. Tahu lah kijang. Pokoknya bahasa Arabnya tuh ghazalah, Indonesianya artinya kijang atau menjangan. Diriwayatkan Nabi Muhammad tuh berjalan lawan sahabatnya ngarannya Ibnu Arqam. Sampai pada suatu tempat ada suara nang orang nang bersalam tuh, "Assalamu alayka ya Rasulullah." Ditihi lawan Rasulullah, kan ada orangnya. Bersalam pulang, "Assalamu alayka ya Rasulullah." Ditihi pulang, mana orangnya nih? Ada suara kan ada orangnya. Bersalam pulang, "Assalamu alayka ya Rasulullah." Nah ternyata suara itu, salam itu dari kijang menjangan di situ ada nang dijarat di situ. Pinanya ini hasil daripada buruan. Nah hasil buruan tangkapan orang dijarat di situ. Kayak papian binatang siapa nang melajari binatang bersalam lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kita manusia ini pina kulir benar kita bersalam melawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah sekalinya kijang itu pangnang bersalam melawan Nabi Muhammad diparakin lawan seden wa ma hajatuk napa hajat pian lalu bepandir ini kijang teh ujar kijang tadi ya Rasulullah lepasakan ulun ya Rasulullah aja. Ulun ini hasil hanyar de boro lepasakan ulun hendak menyusui anak-anak ulun nah ada di gonong hanyar lahir belum ulun susui ya Rasulullah kasihan inya berdua ulun nih nah
belum sawat lagi menyusui anak ulun ditangkap sudah, diboro sudah, lapasakan ulun ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena imbah ulun tuntung menyusui anak-anak ulun babulik pulang ka sini. Ngarannya binatang ya Rasulullah, bujur ikam babulik ka sini. Enggi ya Rasulullah, sumpah ulun babulik ka sini. Karena tuntung ulun menyusui anak ulun bulik ka sini. Bujur ikam babulik karena binatang ya kalau berdustanya. Ya kan ampun orang soalnya ini dijerat di situ. Bujur ya Rasulullah, ulun boleh kasih nih. Lamun ikam kada boleh bang kayak apa? Lamun sudah ulun lepas nih, pian kada boleh kasih nih kayak apa? Lamun ulun kada boleh kasih nih ya Rasulullah, ulun dilaknat lawan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana orang itu ketika ngaran pian disambat, orang itu kada membalas lawan salawat. Napa ujar kijang tadi? Lamun ulun kada boleh kasini ya Rasulullah, ulun dilaknat lawan Allah Subhanahu wa taala. Lamun dilaknat artinya orang itu jauh pada rahmat Allah. Nah kayak iblis tuh bang, kenapa jadi dengarani iblis? Iblis itu artinya al-ba'id min rahmatillah, orang yang jauh pada rahmat Allah, dilaknat tuh bang. Lamun orang itu sudah dilaknat jauh pada rahmat Allah, di mana tempatnya? Neraka. Naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik. Napa ujar kijang tadi nada ngarakan lamun ulun kada boleh kasini ya Rasulullah, maka ulun dilaknat. Sebagaimana orang nah ketika inya mendengar ngaran pian disebut disambat, orang itu kada membalas lawan salawat. Inya mendengar ngaran Nabi Muhammad tuh disambat, Allahumma shalli ala Muhammad. Kita tuh wajib menyahute bersalawat, Allahumma shalli wa sallim alaihi sallallahu alaihi wajib. Namun buntung kita kulir mengangkat suara menyahuti lawan salawat, kita dilaknat lawan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan, makanya malaikat Jibril ini semua berdoa. Rasulullah rahatan khutbah di atas mimbar nih, ba'amin 3 kali. Kadang berdoa, ba'amin, amin, amin, amin. Bingung sahabat nih, siapa gerangan berdoa? Maka Rasulullah mengaminakan. Tuntung berjumat, betakon sahabat ya Rasulullah, kami mendengar pian tadi nah di tengah-tengah khutbah pian ucap amin 3 kali, kami kada mendengar ada nang berdoa. Oh tadi malaikat Jibril lang datang. Ujar malaikat Jibril ya Rasulullah, ulun hendak berdoa 3 doanya dan tolong pian nang mengaminakan doa ulun. Siapa nang berdoa ini? Malaikat Jibril. Siapa nang mengaminakan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu 3 daripada doa malaikat Jibril. Napa ujar malaikat Jibril? Ya Rasulullah, man dzukirta indahu falam yusalli alaik fa ab'adahu Allah. Wahai Nabi Muhammad, siapa orang yang ketika inya mendengar ngaran pian disambat, lalu orang itu kada membalas lawan salawat, mudahan orang itu jauh pada rahmat Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, namun kita itu cangkal bersalawat, menyebut para Nabi Muhammad, ini tanda orang nang beruntung. Ini, namun kolir kita mengangkat nah suara kita bersalawat kepada Nabi Muhammad, ini tanda orang nang celaka. Naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik. Ujar malaikat Jibril, siapa orang nang ketika disambat ngaran pian ya Rasulullah, orang itu kadang membalas lawan salawat, mudahan orang itu jauh pada rahmat Allah. Amin, ujar Nabi Muhammad. Kira-kira ditolakkah doa ini lawan Allah? Hah? Ditolak ada? Nyata kabul sudah. Nang berdoa malaikat Jibril, nang mengaminakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ujar kijang ti lamun ulun kada babolek ka sene, aku dilaknat lawan Allah, aku kada selamatan dunia sampai akhirat. Sebagaimana orang yang ketika disebut ngaran pian inya kada membalas lawan salawat. Ini lepas saya lawan Nabi Muhammad, nah lepas sudah. Dihadap bujur kada tangannya kijang menjangan. Subhanallah, babolek bujuran kijang tadi. Sampai nang ampun kijang ini datang, ada apa ya Rasulullah? Betakon ini kijang ampun pian lah. Inggi ya Rasulullah. Ada apa ya Rasulullah? Hendak pian jual lah kijang pian ni. Namun pian jual ulun nukare. Anu ya Rasulullah, amun pian hendak ulun beriakan aja hadiah ke sampean. Kada usah anu pian manukare. Oh nggih jar. Nah dihadiahkan kijang itu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah seketika itu langsung dilepas lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa nang kijang ini kahimungannya kalau saking himungnya kijang ini dilepas lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
bepandir pulang ini kijang. Napa ujar kijang tadi? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Ulun bersaksi kada ada Tuhan terkecuali Allah, dan ulun bersaksi bahwa pian adalah utusan Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Ane kijang punya orang wah ini berucap kayak itu masuk Islam sudah ya, kalau lamun ini lain Islam toh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ini syarat masuk Islam. Ini kijang sudah beriman lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh banyak lagi, kadang binatang aja babatuan, ya Allah, babatuan itu bersalam. Kadang Rasulullah itu berjalan terkecuali batu-batu itu berucap assalamu alayka ya Rasulullah. Sampai nah ketika Nabi Muhammad itu datang ke Makkah, ujar Rasulullah apa? Inni la a'rifu hajaran bi Makkah alladzi kana yusallimu alaihi. Sampai Rasulullah itu pinando, ini na batu nang bahari bersalam lawan ulun. Ini batu ini subhanallah, batu diganang lawan Nabi Muhammad. Karena batu ini bersalam lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah pelajaran dari sini, lamun batu nang bersalam gini diganang lawan Nabi Muhammad. Nah apalagi kita nang takumpulan di sini, kita nang bermaulid, kita nang bersalam lawan Nabi Muhammad, kita nang memuji Nabi Muhammad, kadang mungkin kita kada diganang lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada batu ujar Rasulullah ngarannya Hajar Aswad. Orang berebut istilah kalau hendak mencium, hendak mencapai di situ. Nah batu ini ujar Nabi Muhammad kena di hari kiamat, batu ini Allah beri muntung, Allah berinya mata, kedua mata. Napa tujuannya? Supaya batu Hajar Aswad ini menjadi saksi siapa orang yang suah mencium Hajar Aswad ini, dan siapa orang yang suah mencapai atau mengkusut batu ini. Batu nih orang yang bersalam toh mencium gen pinando batu ini kan kayak apa? Apalagi Nabi Muhammad kadang mungkin kada pinando lawan kita. Bayangkan ini batu benda mati diberi mata lawan Allah, diberi muntung lawan Allah, menjadi saksi. Oh ini ya Allah orang yang suah mencium ulun, ini ya Allah orang yang suah mencapai ulun. Sekalipun misalnya jauh kah, kada bapak pian memberi salam aja isyarat. Jangan wah ini berebut ya, kalau sampai nang bekajal kayak itu hendak mencium, jangan. Nah memberi isyarat aja, tahu pinando tuh batu dari jauh gen pinando. Lamun batu gen pinando, apalagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diganang kita, insyaallah mudah-mudahan diganang lawan Nabi kita Muhammad. Lamun kita nang mengganang Nabi Muhammad itu biasa aja. Lamun Nabi Muhammad nang mengganang kita ini nang luar biasa. Lamun kita cinta lawan Nabi Muhammad itu biasa aja. Lamun kita nang dicintai lawan Nabi Muhammad ini nang luar biasa. Tapi mudah-mudahan kita diakui umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir untuk tutup lawan kisah terakhir sudah ini. Ulun juga lumayan nih agak lapar juga ini. Terakhir insyaallah terakhir. Supaya ada menambah rasa cinta kita lawan Nabi Muhammad, menambah rasa keagungan kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada kisah dalam kitab Majmu'ul Kalam Al-Habib Salim Asy-Syatiri. Kisah ini bujuran dan kisah ini bisa dipertanggungjawabkan. Artinya kisah ini bujur, kisah bujur-bujur, kadang kisah nang bekeramput atau kisah nang diulah-ulah. Ini banyak kita mendengar. Jadi bahari di Madinah itu ada orang nang gawiannya selama 40 tahun sembahyang di Masjid Nabawi. Gawiannya 40 tahun sembahyang berjamaah bian. Mulai subuhnya sampai tekai isyatah berjamaah aja, kada sebuah absen. Maka biar lamun sembahyang di Masjid Nabawi itu kada sama lawan kita sembahyang ada di masjid-masjid nang ada di dunia ini. Pahala gin gamal di sana. Kenapa? Ini Masjid Nabawi, masjidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pian nang hadir di sini suah 40 tahun berjamaah adalah 40 tahun kada absen pian ada di sini. Ada. Oh jujur berarti pian, dasar jujur pian lah. 40 ini 40 tahun berjamaah sembahyang. Kita kada membahas orang nang kada sembahyang ini berjamaah 40 tahun di saf nang paling muka. Imbahinya itu tuntung sembahyang mengajar. Artinya orang ini kada pak ibadat aja, orang ini alim, tuan guru sudah. Jadi tuan guru ini 40 tahun gawiannya sembahyang di Masjid Nabawi, mengajar boleh.
sembahyang ajar boleh kayak itu aja. Tapi ketika mati tuan guru ini, ngaranya orang mati dia kubur hendak diampahkan ke kiblat, diarahkan ke kiblat, maka bepaling seorang. Diampahkan pulang ke kiblat, bepaling seorang. Sampai nang berkali-kali kayak itu. Ini pun orang sudah 40 tahun lah. Pak ibadat alim mulang secara zahir, nah kita menilai insyaallah husnul khatimah ya kalau, tapi belum tentu. Kalau dilihat di kubur kayak apa orang itu matinya. Ya kalau ini bukti nyata diampahkan ke kiblat kada mau bepaling seorang. Artinya nang bumi ini kada hakun lawan orang ini. Atau nang rancak biar mendengar kisah-kisah tuh di TV, kisah nang apa ngarannya? Sambatannya itu jenazah yang tidak diterima oleh bumi. Ya kalau ya ini Pang. Ini kisahnya tuh diampahkan ke kiblat kada mau, sampai bingung buahnya ini kayak apa. Nang sudah digenjal lawan batu-batu kan disemin di situ paling akhirnya. Sudah kayak itu aja kita kuburakan sudah. Lamun inya kada hakon bumi, kiblat kada hakon menerima orang ini, ya itu Bang sudah kayak itu aja kita kuburakan. Dia kubur kada menghadap kiblat. Bumi kada mau lawan, padahal itu tuan guru ini biar nang rajin pak ibadat, nang liwar alimnya sudah, sampai bubuhannya ini betatakunan naik. Padahal secara zahir kita lihat orang ini hari-hari sembahyang di Masjid Nabawi, maajar pulang. Kada suah kita melihat orang ini bermaksiat ada. Jadi Masjid Nabawi aja berdiamnya, maajar boleh ke rumah kayak itu aja. Apa gawian orang ini biar? Nah, kira-kira apa gawiannya? Bujur orang ini pak ibadat alim. Tapi orang ini kada adab lalu lawan Nabi Muhammad, nang sekedar besalam melawan Nabi Muhammad inya kada mau. Kita kada membahas kita nang begenah di negara inilah. Namun kita hendak umrah, kita hendak tulak ke Madinah, bahimat dulu pian begawe ya kalau pagi siang malam mengumpulkan duit sekian juta hanya kita kawat ziarah ke makam Nabi Muhammad. Ini orang nang asli Madinah parak lawan makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadang ngalih imbahnya sembahyang tutung napa ngalihnya bersalam lawan Nabi Muhammad, napa ngalihnya ini setumat aja ke kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena bubuhannya itu menganggap Nabi Muhammad itu sudah mati. Jangan berlebih-lebihan memuji Nabi Muhammad, ya Nabi Muhammad itu sudah mati. Jangan dikiau-kiau ya Nabi Muhammad itu sudah mati. Hatinya nang mati, lain Nabi Muhammad nang mati. Ini bukti nah Allah nampayakan tuh kayak apa orang-orang nang kada beadab lalu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka beruntung pian sekalipun awak kita, jasad kita jauh pada Nabi Muhammad, jauh pada Madinah, kawak pian masih bersalam tuh. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di sana banyak orang nang parak jasadnya lawan Nabi Muhammad, tapi hatinya jauh pada Nabi Muhammad. Kita ini banyak kayak di sini nang luar Madinah, insyaallah mudah-mudahan sekalipun jasad kita nah awak kita jauh pada Madinah, tapi mudah-mudahan hati kita parak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bumi kada mau pak ibadat kayak apakah orangnya, alim kayak apakah orangnya, berpangkat kayak apakah orangnya, sugih kayak apakah orangnya, lamun kada beradab lawan kekasih Allah ini, Allah hinakan orang ini. Kada beruntung, kada selamat dunia akhirat. Jadi intinya kita hadir di setiap maulid ini nah tujuannya apa? Memuliakan, mengagungakan, menjaga adab lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lamun bermaulid berbujur nang khusyuk, nang hudur, nang luar biasa. Jangan nang setahun sekali yang bermaulid. Nang setahun sekali nang kayak ini hidup berapa ini? Hidup berapa maulid nih? 18 lah. 15. Hibab luar biasa orangnya. Tapi lamun hari-hari nang dilanggar orang bermaulid maka ada orangnya. Seekong dua ekong aja. Jangan menghadang tahun Rabiul Awal pian kau bermaulid. Belum tentu tahun depan pian panjang umur, belum tentu. Siapa nang menjamin adalah menjamin pian hidup sampai tahun depan. Kawak bermaulid di bulan Rabiul Awal tahun depan, siapa nang menjamin? Bisa jadi nah umur kita ini sisa beberapa hari aja. Bisa aja beberapa menit saja kita kada tahu. Umur ini Allah nang menentukan. Tapi mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah bijahi sayyidina Muhammad, mudah-mudahan
bulan Rabiul Awal tahun ini lain tahun yang terakhir kesan kita. Mudah-mudahan berkat Nabi kita Muhammad panjang umur seberataan insyaallah fi taatillahi wa rasulih, dalam keadaan taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, dan kawat kita bermaulid di tahun yang akan datang atau di tahun-tahun yang berikutnya dalam keadaan yang sempurna dan lebih sempurna lagi kita memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan bijahi sayyidina Muhammad, berkat kemuliaan dan keagungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah jadikan anak-anak kita anak-anak yang saleh salehah, anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tua, anak-anak yang selalu taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Dan mudah-mudahan berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah menjaga kita, anak kita, bini kita, jiran kita, kampung kita, Indonesia ini muslimin muslimat daripada segala bala musibah dunia sampai akhirat. Dan mudah-mudahan sebagaimana Allah mengumpulkan kita dalam keadaan yang baik ini, mudah-mudahan Allah mematiakan kita dalam keadaan yang baik juga bijahi sayyidina Muhammad. Dan mudah-mudahan ya Allah bijahi sayyidina Muhammad segala dosa-dosa kita diampuni, segala hajat-hajat kita dikabulkan lawan Allah Subhanahu wa taala, hajat dunia sampai akhirat. Dan mudah-mudahan bijahi sayyidina Muhammad Allah mematiakan kita dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ini saja yang bisa ulun sampaikan. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha lawan pian seberataan. Namun ada salah pandir atau gawian yang kada berkenan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadza minni wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.